Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya lihat di jalanan banyak musim peda, terus juga musim layangan. Nah, layangan ini salah satu hobi yang paling gue suka. Nah, gue udah jauh-jauh ke sini, ke rumah gue sendiri. Kagak, intinya gue mau nyari layangan yang bagus, yang mantep. Bagaimana sih buat ngadu, buat ngalang-ngalahin bocah-bocah yang ada di kampungan gue. Hai, langsung nyampe di sini. Cepet banget nyampe nih, jual layangan. Tuh, top auto menang. Kalau kalah berarti belum rezeki. Semua aja dong ya. Suwe banget ini yang dagang. Wah, ini dia. Bang, ada layangan nggak, Bang? Banyak bang, layangan super. Yang bagus yang mana, Bang? Ini jek-jek banget kayaknya ya. Apa yang begini? Ini mah udah super bang, gak usah dipilih lagi. Itu dia ngompa apa itu dia? Itu banyak kempes skateboardnya. Skateboard banyak kempes sembarangan ya. Mana bang yang bagus, cari dong. Ini yang berapa nih? Ini 2000-an bang. Oh, ini 2000. Ini? Ini layangan gak usah dipilih bang, tergantung orang yang naikin aja. Maksudnya bagus-bagus semua gitu apa gimana? Semua, tergantung kita sendiri yang naikin. Wah, ini cuy, ini 2,5 cuy harganya. Bedanya di mana? 2,5. Ini bang, nggak patah bang. Tuh, kemampuan bambunya nih bang. Dari Saudi. Iya. Mana? Oh iya bener, ini ada legalisirnya, ini bikin mahal. Gelasan ada bang, gelasan? Banyak bang, ini gelasan tuh. Wah, gelasannya buat bocah-bocah doang ini mah. Bang, ayo dong bang, saya dong kalau emang layangannya bagus. Saya mau tahu, terbangin dong di sini. Oh, ini apa? Iya, lu bisa ke naikin ya. Oh ini bang, ada masternya tuh bang. Master? Iya. Master apaan? Tuh master layangannya. Coba dong suruh sini. Woi, siapa nama lu? Ini Mang Mulyadi, ini gue kenal. Apa bang? Apa bang? Ah, lu katanya mau master, coba gue tahu dia master, lu udah sering lihat dia ngebangin apa gimana? Itu bajunya bang. Lah iya bener, bajunya master. Iya. Coba dong, gue mau tahu dong gimana. Gue mau beli layangan buat biar supaya bantain musuh-musuh yang dekat rumah gue nih, kampungan gue. Iyalah, ini yang mana layangannya kira-kira yang bagus menurut lu? Serah lu. Ya gue kagak paham, gue pengen tahu dulu. Nih, kalau ini yang kempot nih. Ya. Kempot mah jangan, emang gue bocah naikin-naikin kempot. Nah ini biar kempot ini enak bang tuh. Cocok nih untuk narik. Narik apaan? Ini bagus nih. Gimana? Narik apaan? Narik 02. Pondok bambu inian dong. Iya. Dong, yang mana bang yang bagus? Biru. Ini juga bagus. Selera sih bang. Oh selera. Iya. Ya udah, tolong nih, gue pengen kayak bikin rekamannya dulu. Buat ngadu-ngadu ini nih bang. Itu apaan tuh? Sukhoi. Kopassus. Bentuknya juga kotak. Tuh. Oh Kapuas. Wih. Kopassus. Ini juga bagus nih. Ini angkatan udara nih bikinannya nih. Laut. Dua. Tuh. Pakai itu ngapa digituin? Enggak. Lebihnya semana ntar kita potong. Hampir sama kayak keramik. Itu gitu ya. Kotaknya sama gitu kayak keramik. Ya udah bang, langsung bang, tes bang, tekin bang. Tak dulu, lah maksud gua kalau emang bener teruji bagus, gua lihat bagus, gua beli, bisa-bisa gua borong. Ini bagus semua. Nih, ini aja nih. Udah, cepet gas. Bikin dulu ya tarik. Iya dong, bikin dong. Kalau bikin tarik tama langsung diikat ya bang ya. Nengan. Mana bang? Tolong, tolong. Tolong apaan? Sapu-sapu. Apaan? Apaan lu? Buat apaan? Sama. Masa bolonginnya pakai sapu ya kegedean bang, gimana sih lu? Nah, ini udah dirancang nih. Mana? Sapunya. Oh gitu. Karena butuh tekanan juga bang, layangan itu. Ada aturannya juga. Gue baru tahu apa lu ngasal sih sebenarnya pada. Ini ada filosofinya juga bang, sapu. Kenapa sapu? Ini supaya nyapu-nyapu di layangan, musuh-musuh. Wow, sini coba saya lihat dulu. Langit mau dibersihin. Jadi filosofi ini kenapa bolongin bikin tarik kamarnya itu harus pakai sapu ini, karena filosofinya supaya bisa nyapu-nyapu layangan yang di atas. Artinya apa? Berarti layangan kita yang paling bersih, yang paling menang dan tanpa terkalahkan. Ada-ada aja ya. Ini dibeli terpisah nih bang atau? Bisa. Bisa itu harga udah ini sih bang, nasional itu bang. Nasional. Pakai sapu yang kagak-kagak aja orang ini ya. Ini kita pakai pinset lagi. Bill Gates bawa 25 juta. Ah nih kagak-kagak aja dah abang. Nah ini metode apa nih bang? Tali kamanya bang? Kan kata saya, setahu saya tuh ada yang gedek, muter, manteng. Itu apa tuh? Lihat. Gedek emangnya ini kayak gini bang, ya lu nggak tau nih layangan gini nih, gitu-gitu doang tuh. Lah beneran. Gua lagi ngorek kuping kali. Gitu. Nggak percaya lu ya? Lu gua makan beneran. Ini namanya metode lilit kagak karuan. Mana? Ini lilit kagak karuan. Sono kemari ngalor ngidul. Ngaco aja dah. Lah kagak bisa dong maininnya susah kalau kayak gitu. Kalau kata Ujang Mustomi ngecaprak. Setan belek. Setan belek. Ini layangan belek nih namanya, layangan belek. Tong ini udah teruji nih. Beneran. Teruji secara klinis. Yang bikin mahal layangannya apaan tadi? Oh, lain lagi tuh layangannya. Lain lagi. Ini mah biasa-biasa aja. Ini yakin nih, uluk sekali ulukin langsung naik. Wuh, langsung naik. Oh, ini gelasannya ini. Setahu saya yang bagus Hui. Nah, ini dia bang, Hui bang. Hui itu. Ini bagus ini. Ini bagus ini. Ini berapa ini ya? 80.000 kali ya? Sekitar segitu dah. Saya bayarin aja nih bang, semua bang. Saya nggak mau beli yang itu ah. Kenapa? Ya, saya beli yang ini aja. Apa ini pemakaian ini? Nggak bisa bang, ini yang buat khusus nih. Wah, ini sebenarnya yang bahaya seperti ini teman-teman. Karena apa? Jadi yang dagang dia jualnya gelasan yang biasa nih, yang jelek-jelek nih 1.000 2.000. Sedangkan dia makainya yang 80.000. 80.000. Jadi kan secara nggak langsung layangan yang lain diputus-putusin biar beli lagi di sini. Oh, itu marketingnya. Bahkan ini dia menyewa orang master hanya untuk memastikan kalau ini layangan bagus gitu. Iya. Padahal kan tergantung yang main. Kalau layangan bagus, kalau yang main geblek juga. Bukan gitu. Sekarang abang tahu nggak ciri-ciri orang bisa main layangan? Apa tuh? Hitam orangnya. Lah iya, udah teruji. Oh gitu. Kalau yang hitam udah jelas itu dia pasti. Oh, jelas. Jago. Itu dia apa yang tuh pakai di kelet? Namanya. Nah, itu di ngapain? Ini biar brebet. Oh gitu. Kalau motor ember. Boleh. Bang, ini nggak apa-apa ya, saya masukin ya vlog saya ya. Boleh. Siapa tahu, ya kan? Buat teman-teman yang pada mau main layangan kan ngeliatin metode abang tadi kan, dari cara bolonginnya, bikin tali tamanya. Ingat kan tadi metode apa ini namanya? Tali tamanya? Lilit kagak karuan. Lilit kagak karuan. Ngalor ngidul. Metode salah-salah. Nah ini udah bang, udah jadi nih bang, rekamannya udah. Tong, ulukin tong. Ulukin di mana ini? Sono kali dress. Jauh amat. Situ di depan lah, jauh-jauh. Nah, bener ini sekali ngulukin langsung terbang. Benar bisa, yang penting baca sholawat dulu. Kayak Allahumma sholli ala Muhammad. Mantep banget bang ente. Coba kita coba lihat dulu. Wasalli. Tuh kan. Tuh. Oh bener woi. Sekali ulukin langsung naik. Wih. Sholawat dulu. Sibuk. Ya, belut ini. Wih, ya. Mana bang? Katanya tali kamanya yang muter abang lilit kagak karuan. Tuh. Oh gitu. Bang, ini kira-kira panjangnya berapa meter nih bang? Kalau disambung-sambungin bisa lah ini sampai gombong kira-kira. Oh. Enggak, gelasannya panjang juga bang, maksudnya berapa meter? Kalau ngadu minimal berapa minimal? Kalau ngadu main tarik-tarikan? Jadi kira-kira aja dah. Oh gitu, jangan boros-boros amat juga ya? Estimasi kira-kira berapa ya? Ya. Wah, saya bagusnya bang. 200 meter. 200 meter dari permukaan latar. Guys, layangannya no guys tuh. Ngadu ya. Sama siapa? Oh, penangkal petir. Kalau kagak ada musuhnya. Wih, bang, saya boleh nyobain gak bang? Kan saya mau beli ini. Mas jadi abang yang mainin. Oh iya. Bang, saya nyoba bang. Abang sih. Ini bener bang, tarik tamanya nih. Cuy, bener cuy. Ini katanya tarik tamanya nih. Ini dinamakan lilit nggak karuan. Gue udah tahu nih metode ini. Ngalor ngidul. Wah, ini tuh bisa menang ini kalau kayak gini. Lawan kakinya bang kalau main layangan. Emang ada tekniknya? Ada. Gimana? Ada kayak ini ya, nari dinding mbak dinding. Dinding mbak dinding. Tadi masukinnya gitu ya. Katanya pakai kayak gitu. Iya. Wah, bener nih. Wah, gue suka nih. Ini gimana caranya nih biar layangannya bisa gue pulang nih. Gue nggak tahu nih nama jenis layangannya apaan, gue nggak tahu. Wah, ada bocil. Wah, sini. Nih. Lu beli layangan nggak? Packing kita nih. Ntar ngadu sama gue. Gue udah punya layangan apa nih, Bang? Super. Iya, super. Terus layangannya juga langsung bagus nih. Biasanya mantap. Sama metode tarik kamarnya nih yang bagus nih. Namanya lilit nggak karuan. Lilit nggak karuan. Tuh, lihat tuh. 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 Kelihatan nggak? Tuh. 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 Mantap banget ya. Enak banget itu buat babang, Bat. Buat apa? Buat babat. Babat daging, babang. Wah, ini bisa dikatakan salah satu orang yang suka main layangan juga nggak? Wah, ini orang paling berpengaruh di Indonesia ini. Pantes Soekarno nyuruh kumpulin 10 orang pemuda. Jangan nyuruh anak kecil ya. Bang. Udahan. Udah. Jadi beli ini, turunin dah. Jadi. Lalu pantangnya ikut aja, Bang. Ini yang lain. Udah yuk, kita. Lu sono naikin kita, ntar ngadu sama gua. Ya. Oke. Lu mau ngadu sama bapak lagi sana minta beli. Beliin, mau ngadu ya. Ada buktinya ini, gimana ngelawannya kita? Nggak tahu uji itunya dong, gelasan nih, Gus. Bagus kagaknya gelasan. Kuantitas, apa? Kuantitas. Kuantitas mah jumlah dong. Pokoknya gitu aja deh, percaya nggak percaya ini. Bikin lagi namanya dia. Itu dong, master. Yang penting kita kalau naikinnya ini. Salawat dulu, kalau gitu biar naik ya. Allahumma sholli ala Auto menang ini, Pak. Auto menang, disolawatin. Ini juga udah disolawatin, nggak ada yang ini. Lainnya. Kita apa sih saya yang ngomongin jadinya? Wah, udah, ini guys, gitu aja. Lama masuk ya gitu kan. Pokoknya nanti kita bakal mau ajakin, saya bakal ngajak dia nih ke Banten nanti buat ngadu layangan. Gitu aja. Oke, dah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.